Yn y fideo hwn, byddwn yn egluro'r hysbysiad manylion contract i chi, gan roi rhywfaint o gefndir ynglŷn â thryd a sut dylid defnyddio'r hysbysiad, a pha wybodaeth y mae angen ei chynnwys wrth gyhoeddi un. Diben yr hysbysiad yw hysbysu cyflenwyr a'r cyhoedd fod yr awdurdod contractio wedi ymrwymo i gontract o ganlyniad i weithdrefn gaffael. Felly, rhaid iddo bob amser ddilyn yr hysbysiad manylion contract ac unrhyw gyfnod segur cysylltiedig. Mae hysbysiadau manylion contract hefyd yn ofynnol mewn perthynas â chontractau penodol sydd o dan y trothwy, ond nid oes unrhyw gyfnod segur yn gysylltiedig â'r contractau hynny fel arfer. Mae'r hysbysiad hwn hefyd yn ofynnol ar adeg sefydlu fframwaith. Bydd hwn yn hysbysu partïon sydd efo diddordeb pa gyflenwyr sydd ar y fframwaith. Bydd hefyd yn hysbysu y telerau ac amodau craidd y cytundeb fframwaith cyffredinol, ac unrhyw drefniadau yn ôl y gofyn sy'n digwydd yn ddiweddarach. Hefyd, bydd yr hysbysiad hwn yn cael ei gyhoeddi i hysbysu bod contract yn ôl y gofyn wedi dechrau. Cyn ymrwymo i gontract gyhoeddus hefo gwerth amcangyfrifedig o fwy na 5 miliwn, rhaid i'r awdurdod contractio nodi o leia 3 dangosydd perfformiad allweddol mewn perthynas â'r contract. Dylai rhai'n gael ei nodi yn yr hysbysiad manylion contract mwyn dangos yn glir y dangosyddion y mae'r contract yn cael ei asesu yn ei herbyn. Unwaith y bydd contract wedi ei llofnodi, mae terfynau amser penodol i gyhoeddi'r hysbysiad yn gymwys. Ar gyfer contract cyhoeddus, sef contract gyda gwerth sy'n uwch na'r swm y trothwy ar gyfer y math o gontract, rhaid i'r hysbysiad gael ei gyhoeddi o fewn 30 diwrnod i lofnodi'r contract. Ar gyfer contractau cyffyrddiad ysgafn, rhaid i'r hysbysiad gael ei gyhoeddi o fewn 120 diwrnod i lofnodi'r contract. Ac ar gyfer contractau hysbysiadwy sydd o dan y trothwy, mae'r ddeddfwriaeth yn nodi bod yn rhaid i'r hysbysiad hwn gael ei gyhoeddi cyn gynted â phosib, ond ni roddir unrhyw derfyn amser penodedig. Ar gyfer contractau sy'n werth dros 5 miliwn, mae'r rheoliadau yn ei gwneud yn ofynnol i'r awdurdod contractio gyhoeddi'r contract o fewn 90 diwrnod neu 180 diwrnod os mae contract cyffyrddiad ysgafn yw'r contract. Ni fydd y gyfyniad hwn yn gymwys i awdurdodau contractio yng Nghymru, oni bai bod awdurdod contractio yng Nghymru yn dyfarnu contract ar ôl caffael o dan drefniant caffael a gedwir yn ôl. Bydd yn ofynnol i cynnwys gwybodaeth wahanol yn yr hysbysiad manylion contract mewn sefyllfaoedd gwahanol, a cheir disgrifiad llawn o'r wybodaeth ofynnol yn rheoliadau 33 i 37 o reoliadau Caffael Cymru ac yn y canllawiau cysylltiedig. Yn y sleidiau nesaf, byddwn yn trafod crynodeb o'r wybodaeth sy'n ofynnol mewn sefyllfaoedd gwahanol. Mae'r wybodaeth ganlynol yn ofynnol wrth gwblhau hysbysiad manylion contract, lle mae'r weithdrefn agored neu'r weithdrefn hyblyg gystadleuol wedi cael ei defnyddio. Mae'n rhaid cynnwys gwybodaeth am yr awdurdod contractio, teitl a caffaeliad, cod adnabod unigryw'r caffaeliad, cod adnabod unigryw'r contract, os dyfarnwyd y contract cyhoeddus drwy gyfeirio at aelodaeth cyflenwyr o farchnad ddynamig, y cod adnabod unigryw ar gyfer y farchnad ddynamig honno, neu os dyfarnwyd y contract cyhoeddus o dan rhan briodol o farchnad ddynamig, y rhif penodol a roddwyd i'r rhan honno gan y person a sefydlodd y farchnad ddynamig, gwybodaeth am bwnc y contract, gwybodaeth am bob cyflenwr sy'n parti i'r contract, gwybodaeth am y math o gontract,
Gallai hyn cynnwys a ddyfarnwyd y contract gyhoeddus ar ôl gweithdrefn agored neu weithdrefn hyblyg gystadleuol, ac a oedd y contract wedi ei neillio i ddarparwyr cyflogaeth a chymorth neu gwmnïau cydfuddiannol gwasanaethau cyhoeddus. Os yw'r contract yn cael ei ddyfarnu trwy gyfeirio at lotiau, teitl pob lot a'r rhif penodol a roddwyd i bob lot gan yr awdurdod contractio, a gwybodaeth am y mathau o nwyddau, gwasanaethau neu weithiau a gaiff eu cyflenwi. Cyfanswm gwerth amcangyfrifedig y contract. Y dyddiad yr ymrwymwyd i'r contract cyhoeddus. A yw'r contract yn gontract cyfundrefn arbennig ac, os felly, a yw'n contract concesiwn, contract cyffyrddiad ysgafn neu contract cyfleustodau. A yw'r contract cyhoeddus yn gontract y mae rhwymedigaethau ar y Deyrnas Unedig yn ei gylch o dan y cytundeb ar gaffael gan lywodraethau neu'r cytundeb cynhwysfawr a blaengar ar gyfer partneriaeth y môr tawel. Os penwyd dangosyddion perfformiad allweddol yn unol ag adran 52 o'r ddeddf, disgrifiad o bob dangosydd perfformiad allweddol, a gwybodaeth am ba mor aml y bydd yr awdurdod contractio yn asesu perfformiad yn erbyn y dangosyddion perfformiad allweddol. Neu, os na phenwyd dangosyddion perfformiad allweddol, esboniad yn nodi pam mae'r awdurdod contractio o'r farn na ellid asesu perfformiad y cyflenwr o dan y contract yn briodol drwy gyfeirio at dangosyddion perfformiad allweddol. Mae'r wybodaeth ganlynol yn crynhoi'r wybodaeth sy'n ofynnol wrth gwblhau hysbysiad manylion contract, lle mae'r contract yn ymwneud â dyfarnu fframwaith. Fel gyda'r sleid flaenorol, bydd llawer o'r wybodaeth yn ofynnol, ac eithrio gwybodaeth am dangosyddion perfformiad allweddol. Fodd bynnag, bydd ychydig o'r wybodaeth ychwanegol yn ofynnol pan fydd fframwaith wedi'i dyfarnu. Enghraifft, yr awdurdodau contractio sydd gyda'r hawl i dyfarnu contractau cyhoeddus yn unol â'r fframwaith. Gellir gwneud hyn drwy restru enwau'r awdurdodau hynny, neu drwy disgrifio categorïau o awdurdodau. Cyfnod y fframwaith. A yw'r fframwaith yn cael ei ddyfarnu o dan fframwaith agored, sy'n fframwaith sy'n darparu ar gyfer dyfarnu fframweithiau olynol ar yr un telerau i raddau helaeth a'r telerau a nodwyd yn adran 49 o'r ddeddf. Hefyd, y cod adnabod unigryw ar gyfer caffael y fframwaith diweddaf, a dyfarnwyd o dan y fframwaith agored, ar yr amod nad oes unrhyw fframwaith wedi cael ei ddyfarnu'n flaenorol o dan y fframwaith agored, a dyddiad gorffan amcangyfrifedig y fframwaith agored. A ddyfarnwyd y contract cyhoeddus yn dilyn gweithdrefn agored, gweithdrefn hyblyg cystadleuol, neu a ddyfarnwyd y contract cyhoeddus yn uniongyrchol yn unol ag adran 41 neu 43 o'r ddeddf. Gwybodaeth ynghylch a yw'r fframwaith yn darparu ar gyfer codi ffïoedd ar gyflenwyr yn unol â'r fframwaith ac, os felly, manylion y ganran benodedig a gaiff ei chodi arno yn unol ag adran 45 o'r ddeddf, yn ogystal â'r pris sy'n daliadwy neu'r dull o bennu'r pris sy'n daliadwy o dan gontract cyhoeddus sy'n cael ei ddyfarnu yn unol â'r fframwaith. Manylion y broses ddethol i'w chymhwyso wrth ddyfarnu contract cyhoeddus yn unol â'r fframwaith. Rhaid i'r wybodaeth ganlynol cael ei chynnwys mewn hysbysiad manylion contract a gyhoeddir o dan adran 53 o'r ddeddf, lle dyfarnwyd y contract cyhoeddus yn unol â fframwaith. Fel gyda'r sleidiau ar y weithdrefn agored neu'r weithdrefn hyblyg gystadleuol, bydd llawer o'r un wybodaeth yn ofynnol ac eithrio ychydig o wybodaeth na fyddai'n berthnasol yn achos contractau sy'n cael ei dyfarnu o dan fframwaith.
fel gwybodaeth am farchnad dynamig a gwybodaeth am rwymedigaethau o dan y cytundeb argaffael gan lywodraethau, neu'r cytundeb cynhwysfawr a blaengar ar gyfer y partneriaeth y môr tawel. Fodd bynnag, bydd ychydig o wybodaeth ychwanegol yn ofynnol wrth ddyfarnu contract gyhoeddus o dan fframwaith. Enghraifft, y cod adnabod unigryw i gaffael y fframwaith mae'r contract cyhoeddus wedi cael ei ddyfarnu yn unol ag ef. Os trefnir y fframwaith drwy gyfeirio at lotiau, y rhif penodol a roddwyd gan yr awdurdod contractio i'r lot y mae contract yn cael ei ddyfarnu oddi tano. Manylion ynghylch pa weithdrefn a ddefnyddiwyd i ddyfarnu'r contract cyhoeddus, sef naill ai broses ddethol gystadleuol ar gyfer fframweithiau o dan adran 46 o'r ddeddf, neu ddyfarnu heb gystadleuaeth bellach o dan adran 45 paragraff 4 o'r ddeddf. Os dyfarnwyd contract heb gystadleuaeth bellach, bydd angen hefyd i'r awdurdod contractio esbonio pam mae'r awdurdod contractio o'r farn bod adran 45 yn gymwys, enghraifft am mai dim ond un cyflenwr sy'n barti yn y fframwaith, neu am fod y fframwaith yn nodi telerau craidd y contract gyhoeddus, a dull gwrthrychol o dethol cyflenwyr. Rhaid i'r wybodaeth ganlynol gael ei chynnwys mewn hysbysiad manylion contract a gyhoeddir os mae contract dyfarniad uniongyrchol oedd y contract gyhoeddus. Fel gyda'r sleidiau ar weithdrefn agored neu weithdrefn hyblyg gystadleuol, mae llawer o'r un wybodaeth yn ofynnol ac eithrio ychydig o wybodaeth na fyddai'n gymwys yn achos dyfarniadau uniongyrchol. Enghraifft, gwybodaeth am farchnad dynamig, a ddyfarnwyd y contract yn dilyn gweithdrefn agored neu weithdrefn hyblyg gystadleuol. Fodd bynnag, bydd ychydig o wybodaeth ychwanegol yn ofynnol wrth dyfarnu contract cyhoeddus. Os dyfarnwyd y contract i gyflenwr nad yw'n gyflenwr gwaharddedig, bydd angen i'r awdurdod contractio nodi pa gyfiawnhad dros ddyfarniad uniongyrchol o rhai arestwyd yn atodlen 5 o'r ddeddf sydd yn gymwys, ac esboniwch pam mae'r awdurdod contractio o'r farn bod y cyfiawnhad yn gymwys yn yr achos hwn. Fel arall, os yw'r awdurdod contractio yn dyfarnu'r contract i gyflenwr sy'n gyflenwr gwaharddedig, a ddyfarnwyd y contract yn uniongyrchol i gyflenwr gwaharddedig am fod yr awdurdod contractio o'r farn bod bydd cyhoeddus traphwysig wrth ddyfarnu'r contract i'r cyflenwr hwnnw, a pha un o'r seiliau bosib dros fydd cyhoeddus traphwysig arestwyd yn adran 41 paragraff 5 o'r ddeddf sy'n gymwys, ac esboniad yn nodi pam mae'r awdurdod contractio o'r farn ei bod yn gymwys. A ddyfarnwyd y contract yn uniongyrchol i gyflenwr yn unol â'r rheoliadau a wnaed o dan adran 42 o'r ddeddf sy'n cwmpasu dyfarniadau uniongyrchol, mwyn diogelu bywyd, yn ogystal â theitl a rhif cofrestru'r offeryn statudol sy'n cynnwys y rheoliadau hynny. A ddyfarnwyd y contract yn uniongyrchol i gyflenwr nad yw'n gyflenwr gwaharddedig yn rhinwedd adran 43 o'r ddeddf sy'n cwmpasu newid i ddyfarniad uniongyrchol. Esboniad yn nodi pam mae'r awdurdod contractio o'r farn nad oedd unrhyw dendrau neu cheisiadau i gymryd rhan addas drwy cyfeirio at adran 43 paragraff 2 o'r ddeddf, a pham mai o'r farn nad oes modd dyfarnu o dan adran 19 o'r ddeddf sy'n cwmpasu dyfarnu contractau cyhoeddus yn dilyn gweithdrefn dendro cystadleuol o dan yr amgylchiadau. A ddyfarnwyd y contract i gyflenwr sy'n gyflenwr gwaharddedig oherwydd terfynu contract yn rhinwedd adran 41 paragraff 2 o'r ddeddf,
Y drosedd neu ddigwyddiad a arweiniodd at derfynu'r contract. Mae'r wybodaeth ganlynol yn crynhoi'r wybodaeth sy'n ofynnol wrth gwblhau hysbysiad manylion contract ar gyfer contractau sydd o dan y trothwy. Gwybodaeth am yr awdurdod contractio, teitl y caffaeliad, cod adnabod unigryw'r caffaeliad, cod adnabod unigryw'r contract, gwybodaeth am bob cyflenwr sy'n barti yn y contract, gwybodaeth am bwnc y contract, os yw'r contract yn cael ei ddyfarnu drwy gyfeirio at lotiau, teitl pob lot a'r rhif penodol a roddir i pob lot gan yr awdurdod contractio. Ai contract cyffyrddiad ysgafn yw'r contract. Os dyfarnwyd y contract cyhoeddus drwy gyfeirio at aelodaeth cyflenwyr o farchnad ddeinamig, y cod adnabod unigryw ar gyfer y farchnad ddeinamig honno, neu os dyfarnwyd y contract cyhoeddus o dan rhan briodol o farchnad ddeinamig, y rhif penodol a roddwyd i'r rhan honno gan y person a sefydlodd y farchnad ddeinamig. Cyfanswm gwerth amcangyfrifedig y contract. Y dyddiad yr ymrwymwyd i'r contract cyhoeddus. A disgrifiad o unrhyw opsiwn yn y contract i gyflenwi nwyddau, gwasanaethau neu weithiau ychwanegol, neu estyn neu adnewyddu cyfnod y contract. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.